Kemudian memanggil oleh munadi pada tengah malam, yang zahir nibak nisfunya malam. Sabab meunyoe syatrun nyan terbenar bak awai, bak teungoh, bak akhé. Yang penting dalam lingkungan malam. Yang zahir paih teungoh, sabab bunoe awal. Muqabalah awal teungoh, sabab enteuk na akhir. Ala liyakumil qanitun. Tawi olehmu hendak bangunlah orang yang berkunut. Mudah-mudahan makna al-muwadhibuna ala ta'ah. Nyan pih hana geutafsir, hana geujelas 100%, mudah-mudahan geupakai. Tapi mudah-mudahan bak ureuëng nyoe bebu. Mudah-mudahan untuk tawadhu' mantong. Makna qanitun, ureuëng yang menetap diri di atas taat. Fayakumuna, maka beudôh ureuëng yang ka biasa menetapkan diri di atas taat dan sembahyang mereka itu hingga sahur. Maknanya geuéh lom ureuëng nyan. Karena yang paling gét ibadat malam nyang beumeuteumé éh siat bak akhir supaya ék tawirid lom lheueh suboh, lheueh suboh na lom sampai teubiet mata uroe. Mam nyang meusambong laju beudôh poh 3 malam keudeh ngon suboh, sang lheueh suboh ka reubah teuh. Ha? Nah, mungkin trok bak cara Imam Syafi'i, macam-macam para ulama sufi awai geubagi malam, enteuk teuh nyang paleng gét. Macam model na. Ka geupiôh ureuëng jih, maka apabila masuklah waktu sahur, memanggil oleh orang yang memanggil, ketahui olehmu hendak bangunlah mustaghfirun. Maka bangun mereka itu dan istighfar mereka itu. Jadi, meunyoe secara lahé bunoe, dua boh kelompok jih seumayang. Nyoe kelompok yang terakhir, istighfar. Sahru afdalu. Kama qala alaihi salam, waktu sahur itu waktu yang lebih afdal, seperti barang berkata Nabi alaihi salam, dasar barang dalam kitab Jami'is Saghir, afdalu sa'at jauful lailil akhir. Bermula yang paling baik waktu untuk beribadat adalah tengah malam yang akhir, yaitu sahur. Ketahui olehmu bahwa sungguh tafsil peuudeb malam berdasarkan di ateueh barang yang mentafsil oleh musannif dalam kitab Ihya, itu di ateueh tujoh boh martabat. Ya. Tujoh lapéh, tujoh tingkatan ureuëng peuudeb malam. Maka hendak kami sebut tujoh martabat ateueh wajah ringkas. Sabab nyoe geukutip dari Ihya, mungkin ideh agak panjang lebar, karena nyoe risalah geupeupaneuk. Yang pertama, Ihya kullil laili, peuudeb bagi seluruh sepanjang malam. Hana éh meusikleb. Ini kedudukan orang-orang yang geupeuaséng droe untuk ibadat. Lam khalut miseue jih. Atau hana meusti lam khalut, tapi gobnyan hana lé meusangkot dengan nafakah, mita nafakah, mita nyoe, mita jih. Ka geukhususkan droe gobnyan untuk peubuet ibadat kepada Allah. Dan ka meulazat-lazat mereka itu dengan munajah. Dubna lazat, sehingga bahwa jadi munajah itu makanan bagi mereka itu dan hidup. Neukalon, keungkam rumpok, pajoh kalimah, pajoh ibadat. Itanyoe karena ka biasa tapeutroe-droe dengan makanan, minuman dan sebagainya, ka keuh nyan keu makanan teuh. Di ureuëng nyang ka tajarrud untuk ibadat, keu makanan keuh ibadat teuh. Nyoe hana makanan, deuk. Nyoe meusti lagée lôn, lôn peugah, seumeubeuet nyoe keuseunangan bagi lôn. Meunyoe hana, sakét laju meukuyen lôn dekat ideh. Hantom hireuen lom, kiban peugah mangat seumeubeuet. Ikei hék kuék beuet nyoe na cit teungeut. Ya, gitu. Oh, troh droe keunan singoh. Pakon? Karena geutanyoe nyang ka lagée nyoe ka jeuet keu peumimpin umat, kon sipeue lam ulée teuh. Nyoe watée jinoe sapeue hana teuingat nyang kon keunoe. Dan meusapat ngon droeneuh. Karena ka ramé meusapat ngon ureuëng nyang tacintai, cuma na keuh na hayeue droe tangen. Kan seunang, kan? Uban meupisah, tamong lam kama, tinggai sidroe, kaum bala lom. Meunyoe teungeut, falillahil hamd. Meunyoe hana teungeut, nyan nyang ka. Kadang-kadang meuraba kitab, kadang-kadang meuraba laptop, kadang-kadang meuraba TV, peue-peue nyang na. Hana lé konsentrasi. Meunyoe lagèe nyoe. Dan meunyoe droeneuh lôn neukalon kan wajah lôn kan meuri seunang, tapi watèe lôn jak deuh-deuh kakrot laju nyan. Bak 'oh beudôh inoe gaki-gaki ka sakét. Hanjeuet jak lé. Inoe hana tajak pun sakét mah. Gaki meugantung keudroe. Paléng-paléng keubah. Nyoe meunan cit. Di ureuëng nyang ka tingkat u ateueh, makanan geuh nyan adalah ibadat. Meunyoe basa ureuëng tuha jameun kheun pajoh kalimah. Tapi geukheun watèe beungèh. Mah ka tem peubuet na, bèk kawoe rumoh, ka pajoh kalimah geukheun. Kalimat benar rupanya. Tetapi pemakaian jih salah, sangat ka beungèh. Pakai lôn, nèk lôn jameun kuat that pèp-pèp kayèe mungken sabab lôn beu aneuk agam saboh. Adék lôn umu lôn 14 thôn barô na nyang udép, umu 7 thôn na tapi meuninggai. Mangkan boh han geukoh, buet han geuyue, boh han geukoh. 'Oh geuyue hanjeuet lôn peubuet. Geuyue ikat, pageue ka rhot lé walét. Kiban lôn ikat. Lôn cok laju nyan pisang, peuleupeuek pisang tho nyang ka jeuet keu talo, lôn ikat laju meunan, meunan lôn ikat laju beunteng nyang that bèk rhot mantong. Nyang maksud walét kan, pleuh talo jok nyang ka na, mulai lom dari ateueh, peuék teuh beunteng nyang ka rhot bunoe, bupah keudeh. Ban geujak eu, ka lheueh ka geujak eu teuk. Beungèh. Geujak geupeurunoe teuk. Geuyue keuh, puak ék teuapleuh lé tadi yub gèt lhèe boh beunteng nyang rhot sikrek. Nyan ijtihad. Boh di ateueh gèt, nyang keudua nyang rhot. Keulhèe, keupeuet, keulimong keudeh gèt. Teuapleuh mandum kan bangai tanyoe. Mita lom, mita lom, hana mita talo nyan, mita talo laén ikat nyan mantong nyang ka rhot. Hana geupeurunoe kah kheun. Alah hana lôn seuôt watèe nyan. Jinoe barô na ngon seuôt, walét hana lé. Allah Taala geupeugèt lôn kon keu peuék-peuék pageue. Geupeugèt lôn keu ureuëng seumeubeuet, nak intat bak beuet laju. Hana lom na ngon tulak watèe nyan. Jinoe barô muphom. Ceumeucop, pakon hanjeuet ceumeucop, patah jarôm, teutôp jaroe-jaroe. Bleuet geuyue peugèt, bleuet han lheueh ujông. Ulèe jih hanjeuet lom. Sapeue peue nyang geuyue hanjeuet. Pane jeuet mak bèk lalo. Geuyue meukat, imutang. Hai rukok lhèe uroe tameukat uroe raya, seumpat imutang. Berarti lôn hana geupeugah lé Allah untuk meukat. Dan na meukat, ata di keuluwarga lôn gasien kan, na pula bawang. Watèe pula bawang han peubloe keu mugèe, jak tumpôk uroe minggu peubloe keudroe nak le lompeng. Karab poh 10 hana lagom saboh tumpôk, lôn klik. Nyang keujeuet lôn ureueng meukat cukôp seudeh sabab lôn macam ka lheueh lôn rasa. Lôn ureueng meukat. Ya Allah, Tuhanku, na lagot. Keudeh teuingat sabab ka lheueh jra rot. Jra rot. Meukat bu meunan cit, ureueng taeu poh 12 ka deuk, keudeh jak na warong saboh 13, keudeh jak keunoe hana tamong, ya Allah, Tuhanku. Seuneubot watèe ka deuk droe kupajoh. Meukat tapé, tapé lam puasa kan, hana lagot-lagot. Kalon ku likot hana ureueng pajoh baju ilèe. Sép, latihan keu lôn sép, latihan udép. Beutak aneuk saboh watèe nyan, tapi walét nak glah droe geuyue macam geuyue, tapi sapeue hanjeuet. Mungken nyang keu hana tateupeue ho lom kan, hingga dudoe han tem sikula lakèe jak beuet. Han geubi, bak geu ureueng beuet pat icet trong, uroe minggu keudeh keurukoh ngon itangen, meukupruk meulet-let rot keu rumoh lôn, lôn peue tajok jak beuet, meulet-let itangen rupa. Allahu Akbar. Hana tatuho, dan tatuho ka awai kon geujok yue beuet, mungken ka awai lom malém meunurot jih. Nyan ka jeuet keu makanan dan udép nyoe hana ibadat lagèe maté. Dan mereka itu geukeumbalikan tidur keu waktu siang pada watèe berbimbang manusia dengan urusan dunia. Nyan meutuka di ureueng nyan. Malam watèe ibadat, uroe watèe istirahat. Jadi nyang malam istirahat keu geutanyoe nyan. Ja'alal laila, ja'alan nahara ma'asya wal laila subata. Nyang meunan lam Quran. Dalam Quran Allah geupeugah uroe ma'asya untuk mencari penghidupan. Uroe geupeugah bukan untuk tidur untuk kita. Untuk ma'asya wal laila subata. Malam istirahatnya untuk kita. Tapi ureueng abid, ureueng nyang peue pangkat geuh nyang bunoe. Ihya kullil lail, nyang martabat geuh nyan geupeuudép sepanjang malam, geubalek geuh nyan. Uroe nyang geupeugah keu ma'asya, keu ureuëng nyang ma'asya nyang peureulée mita péng, peureulée nyoe jih, ilôn hana peureulée lé tajarradu bunoe. Gobnyan ka troe ngon ibadat, tidak perlu kepada ma'asya, geutuka keudroe geuh, uroe menjadi malam, malam menjadi uroe. Malam geuibadat karena lebih tenang, uroe geuistirahat. Geuéh uroe keudroe. Itanyoe gura teuma. Uroe malam. Ya, nyang paloe lom kan. Malam pih taéh, uroe pih taéh, teungoh-teungoh beuet éh. Nyan soe teuma bak posisi nyang pertama. Hadza tariqu jama'ah minas salaf. Inilah jalan satu kelompok daripada ulama sahabat bersembahyang subuh dengan wuduk Isya. Hana sakét ié rupanya lom. Ni sakét ié mana lagi jaweueb ié. Itanyoe lapan gelas, dua buka puasa, empat di tengah-tengah, dua waktu sahur. Kai bagi lé awak Aqua. Hai ka lapan boh gelas itanyoe lagot, lapan boh kaca nyan keu geutanyoe nyang na amai. Jadi ama-ama nyang bagah that lagot geutanyoe. Tanyoe trép that lagot. Nyan sahabat Nabi. Man beudôh awak nyoe peugah bèk taikot nyan buet sahabat, nyoe taikot Nabi. Sahabat dum nan buet geuh. Peue bèk taikot. Sigoe tui seumayang, 12 jeuem itu. Itanyoe meuseumayang tarawih, ha, si ngon sigoe tui seumayang. Sakét ingat ka teubiet geunteut. Weh, teubiet geunteut mah, makanan macam-macam dapat ju. Di produk angin di dalam. Yang kedua, qiyam nisful lail. Martabat ureuëng ibadat malam, bunoe ban sipanjang malam, nyoe sikhan malam. Teuma kiban tabagi nyan, pat tapeuduek sikhan malam untuk ibadat. Keu awai, meunyoe keu awai ka rhoh tanyoe, sabab nyoe kan hana meusti ngon seumayang kan, seumeubeuet kan ibadat. Jadi ureuëng seumeubeuet mugreb sampai poh 11.30 malam nyan ka na nisful lail. Man pat tapeuduek sigoe-goe tariek pada qiyam nisful lail bahwa tidur sulus yang pertama. Padub jeuem? 4, eh? 4. 4 jeuem bak awai malam taéh. Dan sudusnya akhir, 2 jeuem teuk yôh gohlom suboh. Jadi, 4 jeuem bak awai malam, 2 jeuem teuk bak akhé ka na 6 jeuem. Sabab sikureueng-kureueng istirahat 6 jeuem. Tanyoe nyang ka dewasa hana si aneuk miet, aneuk miet sabé teungoh jih meunyoe ba lahé kan. Jaga watée grah sigoe. Iklik cudo mom lé mai ka teungeut lom. Ka na 6 jeuem. Nyang keu teungoh-teungoh nyan ibadat. Antara 4 jeuem éh dengan 2 jeuem bak akhé, 4 jeuem awai malam, 2 jeuem akhé malam. Nyang teungoh-teungoh nyan ibadat. Oh, ka kata lom. Maka jatuh ibadat gobnyan dalam jauf lail cit, di teungoh-teungoh malam. Awai ka geuéh, akhé geuéh lom. Dia nyan itu afdal. Lagée nyan nyang gét. Beumapit ibadat ngon éh, éh awai dan éh dudoe. Éh awai trép 4 jeuem, éh dudoe 2 jeuem. Dan dalam kitab Awarif berkata Allah Ta'ala, "Wahai Daud, ibadat malam pada tengah malam sehingga gata meusunyi ngon lôn dan lôn meusunyi ngon gata, dan angkat olehmu kepada lôn akan segala hajat gata." Allah neupeurintah Nabi Allah Daud ibadat teungoh malam. Sehingga watée nyan hana ramé ureuëng, hanya gata sagai ngon lôn dan peue nyang peureulée lapor keupada lôn. Nyan peurintah berdoa bak akhir. Takhlu nyan munajah berarti mukalamah, lagée likot. Mukalamah, musahabah dengan Allah dalam ibadat. Yang keulhée, bahwa ibadat ia seseorang sepertiga malam, dengan éh sikhan malam pertama dan sudusnya akhir. Meunyoe bunoe nam keu éh, berarti nam keu ibadat bunoe kan? Meunyoe jinoe sikhan malam laju éh, 6 jeuem, bak akhé teuk 2 jeuem teuk, 8 jeuem éh, tinggai 4 jeuem untuk ibadat di sulus sepertiga malam. Karena teungeut bak akhé malam Geusunatkan rupanya, beuna éh siat teuk nyan sunat. Karena teungeut bak akhé menghilang ia akan seuliyô watée uroe. Meunyoe hana seumeungeup breh-broh uroe, meuanggôk-anggôk lé bak taduek. Meunyoe tajak bak rapat hana tateupeue peue nyang ipeugah, watée sineulheueh teken cok péng jak woe. Kan? Nan geutanyoe ka hadir keudeh bak rapat. Dan dikatakan orang safratul wajhi. Meunyoe peue hana taéh, pucat muka teuh. Pengaruh pucat kuneng, pucat muka meunyoe hana taéh bak akhé malam siat. Kheun Aisyah radhiyallahu anha dan dari dua ibu bapaknya, jadi geumeudoa cit nah, keu Aisyah dan keu Abu Bakar dan Ummi keuh. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berwitir ia daripada akhir malam, maka jika ada baginya Rasul keperluan kepada istrinya, mendekati ia daripada mereka itu. Na meuheuet geuh geumeusapat ngon ureueng inong geuwoe rumoh. Wa illa, meunyoe hana meuheuet, berbaring di musallanya. Sehingga datang akannya Rasul oleh Bilal, maka memberitahu ia akan Rasul dengan seumayang. Di Nabi selalu bertahajud di masjid. Lheueh tahajud meunyoe na ingin geumeusapat ngon ureueng inong lom, geuwoe rumoh, meunyoe hana geuéh laju hinan, trok bileue geujak peugah ka trok watée seumayang. Nyan bèk neuboh makna geujak bang bak punyueng Nabi. Sabab itu nyang na jeuet makna azan bang. Nyang berarti bileue meunyoe Nabi teungoh seumeujid bak punyueng Nabi laju geubang. Ka han jeuet kan? Ka han item tacok makna lughat. Makna lughat azan i'lam, memberitahu. Lheueh nyan geubang teuk. Dan nalah tidur pada ini waktu menjadi sebab mukasyafah dan musyahadah min wara'il hijab dan wara'il ghaib. Nyan le terjadi kasyaf bak watée nyan. Deuh peue-peue nyang akan terjadi nyang lé ureueng laén mungkin hana jiteupeue. Nyan meunyoe ureueng ka trok derajat nyan. Inoe ka hana geupeugah keu soe kan? Hai. Pike ban tapeubuet nyan kasyaf laju eunteuk. Ya lôn, sabab sabe-sabe lôn ulang lôn peugah, ya lôn, takot bagah that. Alasan ka na bak geupeugah nyan. Asai ka taéh bak akhé malam, menjelang suboh, kasyaf teuh. Nyan terjadi mukasyafah dan musyahadah keu ureueng nyang ka trok tingkat nyan bak watée nyan sering. Engkam phom? Ha, bèk eunteuk ka keusoe lom. Sabab hana meutuléh tu. Salah muphom. Ha, woe neu lom sigoe teuk trok keudeh. Nyang keu nyoe neukheun lom. Asai taéh bak watée nyan laju ka kasyaf. Ya tasabub mukasyafah bak watée nyan keu ureueng nyang ka trok tingkat kasyaf. Wa dzalika li arbabil qulub. Ka geupeugah, pike hana geupeugah, hana teungieng. Demikian terjadi kasyaf di saat tidur yang terakhir itulah bagi orang yang punya hati. Makna punya hati bagi ureueng nyang ka gleh, ya kan, arbabil qulub, semua arbabil qulub. Meunyoe arbab makna lughat. Lughat arbab kan pemilik. Semua punya hati. Nyoe hati nyang maksud dalam tasawuf kan lahmani. Até nyang ka na nur Allah. Pajan na nur Allah? Watée habéh nur syaitan. Jadi meunan apa kan? Até teubiet peuet boh nyan. Hubbud dunya, nafsu, syaitan jinni dan syaitan insi. Hana jikuasai lé peuet boh peureuté nyan lam até geutanyoe, baru datangnya nur Allah. Kan ka lheueh tabeuet likot. Gleh até dari sifeuet nyang kotor, baru datang nur Allah. Wa fihi istirahatun, dan pada tidur di akhir malam, istirahat nyang dapat menolong di atas wirid pertama nibak wirid uroe. Uroe pih na wirid kan, na wirid beungoh, na wirid cot uroe, na wirid seupôt. Jadi meunyoe tanyoe na teungeut siat teuk dang-dang suboh, na keukuatan untuk tawirid bak awai uroe. Dan qiyam sulus lail min nisfil akhir, ibadat malam sepertiga malam dari nisfu akhir dan éh bak sudus akhir itu qiyam Nabi Daud alaihissalam. Jadi metode ibadat Nabi Daud lagée nyan. Na éh bak akhé. Sulus malam nisfu akhir, berarti 4 jeuem. Bak nisfu nyang akhir, nyan éh seupeureunam. Martabat nyang keupeuet, qiyam sepertiga malam atau seperlima. Seupeureunam 2 jeuem atau seperlima 2 jeuem leubeh bacut. Dan beureulah nyang afdal demikian waktu sudus lail, keadaannya pada nisfu nyang akhir cit. Mam pat-pat nyang geupeuduek. Bak abéh that keudeh hana geuéh lé, atau na geuéh bak ujong. Nyang keulimong, martabat keulimong, adam takdir. Bubena, bubena, bubé ék, bubé meurumpok. Karena dianya takdir hanya saja baru mudah adakala bagi nabi yang diwahyukan kepadanya nabi, atau bagi orang-orang yang telah mengerti manazil qamar, peue nyan ilmu hisab, atau diwakilkan di atasnya orang yang pugoe ia akannya. Adam takdir nyoe keu lagée nyang ka meuatoe likot. Nyoe barô mudah hana patokan nyan phon nabi, di nabi na soe pugoe geuh wahyu. Nyan jeuet beurangkajan. Atau ureuëng nyang ka mengerti ilmu falak. Poh padub. Hana jeuem jameun kan? Na bak leutak buleuen, bak idong buleuen, ka muphom poh. Ataupun na satpam, soe pugoe, nyoe teuk ka pugoe lôn poh 3. Maka ibadat malam dari awai malam, dum na treb, ila ay yaghlibahun naum. Ya, hana patok. Hana pakai 4 jeuem lagée bunoe, hana pakai 2 jeuem. Awai malam geuibadat laju, ka han ék lé geuéh. Fayanamu, ka dikerasi lé teungeut, maka tidur ia. Maka apabila terkejut atau terjaga, berdiri lagi, seumayang lom. Maka apabila dikerasi akannya oleh teungeut, kembali lom kepadanya teungeut. Maka adalah baginya kadang-kadang dua kali tidur dan dua kali ibadat. Nyoe ata hana patok, ubé-bé ék. Dan nyoe ka teungeut piôh laju. Dan bermula demikian, itu mukabadah lail. Ureuëng nyang peue nyan, dan asyad a'mal. Brat meunyoe lagée nyan. Dan afdal. Jadi, watée ka brat meunyoe bak amalan, leubeh afdal. Dan ini termasuk sebahagian daripada akhlak penghulu segala rasul, yaitu Nabi geutanyoe, dan tarekat ulil azmi daripada sahabat dan tabi'in. Yang keenam, qiyamu miqdar arba'i raka'atin aw raka'atin. Yang keenam, ibadat malam kadar 4 rakaat atau 2 rakaat. Saboh model. Saboh model teuk hana seumayang. Tueng wudhu, geuduek keu kiblat, siat mantong bimbang dengan zikir dan doa. Ya ilom. Maka dicatatkan ureuëng keulompok nyang keunam nyoe nibak jumlah qiyamul lail. Ka itamong lam buku ureuëng peudong malam. Nyang keuhinan itanyoe, sikureueng-kureueng ilée. Bék peuet pih dua mantong. Ya, lheueh nyan tapi tamah wa peue teuk padum teuk bunoe. Zikir, bacut, doa dan istighfar. Na itamong dalam keulompok ureuëng nyang geuhôi dikeue. Dan sungguh datang dalam haba para sahabat bersembahyang olehmu di waktu malam walaupun kadar geuprah rabin kaméng. Sampai ada tanya, wah, Bang Gali, dum na treb jurut-jurut mom kaméng nyang tiga jurut. Jadi, habéh enteuk na lom, enteuk jurut lom. Nyang mungkin kinayah kepada walau sedikit waktu. Karena jameun ureuëng le that prah-prah kaméng, ka keuh nyang geucontoh bah hana jeuem. Hana pakai minét-minét jameun. Nyan buet geudum, ka geudum treb ka prah kaméng, geudum nan beuna. Karena mukabadah. Menahan kesulitan, mukabadah. Menahan kesulitan di waktu malam. Hai nyoe kan, teungoh taibadat ka teungeut, tak ilé lom. Lalu nyan asyaddul a'mal, buet-buet nyang ka sulit untuk dikerjakan, mendapat pahala nyang leubeh. Wasababul futur, nyoe keu geutanyoe. Pakon teuma hai, padahai model bermacam-macam dan yang terakhir kan tiat sagai. Hai dua rakaat seumayang. Berarti tabeudôh, tatong ié, taturi seumayang lheueh 2 minét lah. Seumayang dua rakaat, 1 minét sagai. Hai dua rakaat kan 1 minét sagai. Istighfar, cacok, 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 nyang doa beu, 5 minét. Tamah lah keudeh 5 minét tu, 10 minét sagai. Berarti kan cukup jiôh tinggai ngon ureueng jih. Pakon hai teuma? Nyoe pat penyebab jih. Bermula sebab lemah dan tidak bangun daripada tidur, itulah dosa. Nyan ata nyan tukang teugon tanyoe. Desya teudum. Nyang jiteugon di geutanyoe, bèk tabeudôh-beudôh, bèk roh talakèe amphon. Sabab di Iblih, di syaitan, watèe ka ipeudesya geutanyoe, adak jih kiban cara bèk roh talakèe amphon. Na le masukan keu jih. Jih ka mita ngon lam neuraka singoh kan. Meunyoe tabeudôh talakèe amphon, ka lé terhapus keureuja jih. Nyan watèe meurumpok komandan, iglueng ju ka mitampa pih. Ya, hana gèt ka jaga, nyang ka hék keureuja lom, keureuja lom, keureuja lé lom. Sahur ka lé tabeudôh talakèe amphon, ka lé terhapus. Jadi laporan jih tahunan bulanan kepada komandan tu kosong, mirah rapor. Falyahdhar al-abdu dzunuban tuqayyiduhu fi lailihi. Maka hendak menghindari oleh seseorang hamba akan dosa-dosa yang dapat mengikat ianya dosa akan hamba pada waktu malam. Di uroe bèk na roh tapeubuet dosa nyang ék igeunton deuh malam sehingga ék tabeudôh untuk beribadat di waktu malam. Berkata suri, ulama jameun hana yo-yo, hana malèe peugah. Dihijabkan lôn 7 bulan dengan sebab satu dosa yang pernah aku berdosa akannya satu dosa. Lôn ka 7 buleuen hana lôn beudôh tahajud malam sabab na desya. Faqila lahu, orang berkata baginya, itanyong lé gob, "Ma kana, peue teuma desya neuh?" Nyang bak ipike kan cukup rayeuk kan? Qala, geujaweueb, "Lôn kalon sidroe ureueng geumoe, maka lôn kheun lam até lôn, 'Hadza murai,' nyan imoe ria, imoe peugöt-peugöt." Padahai ureueng nyan kadang-kadang beutôi geuklik teuingat keu dosa keudroe, teuingat keu hana geuibadat keupada Allah Taala. Lam até Sufyan, peue peulaku nyan. Si peuleumah-peuleumah saleh bak ureueng nyan ka geuanggab dosa, sehingga gobnyan hana ék geubeudôh malam teuingat geuh, "Ih, pat salah." Hai meunurot laén hana salah, meunurot geuingat. Sabab ureueng nyoe kon ureueng nyang hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Teuingat geuh peue nyang geupeubuet uroe nyang gèt ngon brôk. Geutanyoe hana. Sabab geutanyoe adak brôk pih gèt, sehari gèt mandum bak uroe geutanyoe. Hana tatotal keudroe, adak na tatotal nyang brôk nyan tawét-wét, tawét-wét beureuh keu gèt. Nyang akai tanyoe. Nyan desya sagai menjadi penyebab terhirman, terhijab daripada qiyamul lail. Peulom geutanyoe. Nyan dosa ureueng nyan sang hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Meunyoe nyan bak geutanyoe ka hana peue-peue nyan. Hai, keuna lam até teuh lagèe ureueng kriet lam sulok nyan, peue peulaku nyan. Ka ang ong, ang ong, ang ing, ang ing hinan, meugrong-grong macam-macam tu hinan. Timoh lam até keu gob hana geutan. Kemudian tahajud barang yang ada ia sesudah tidur dan sebelum antara dua tidur, peue nyan? Wa qabla, wa qila. Kemudian tahajud barang yang ada ia sesudah tidur, beuna teungeut ilèe, tabeudôh taibadat, boh seumayang, boh istighfar, macam-macam, nyan tahajud. Kheun ki bainan naumatain. Kheun ki di antara dua boh teungeut, lagèe peundapat bunoe kana. Ilèe ibadat, lom. Meunyoe peundapat phon hana, asai ka lheueh boh na, lom boh hana. Maka barang sebelum tidur itu qiyamul lail faqat nan jih, bukan tahajud. Cit lagèe tanyoe lheueh seumayang, lheueh beuet. Ha, teungoh 12 nyan, tajak bak kulah, taturi seumayang dan seumayang meudua rakaat, 10 rakaat. Nyan kon tahajud. Qiyamul lail. Yang namanya tahajud harus lheueh teungeut. Dalam kitab Risalah Tajuddin Naqsyabandi, ureuëng tarekat Naqsyabandi, Tajuddin nan cocok ngon Teungku Tajuddin tanyoe. Sabab nyan kan ka jeuet keu wakil mursyid tarekat Naqsyabandi. Geuseumayang dalam saboh tahajud 12 rakaat. Bak tieb-tieb rakaat surat Yasin sempurna. Lagée nyoe surah nyang gét tapeupanyang ayat daripada tapeulé rakaat. Karena seumayang memang hana geupatok rakaat. Beda dengan seumayang tarawih. Nyan deungoe beugét, na ata lôn peugah, ngon ata awaknyan peugah. Di awaknyan peugah gét treb lheueh seumayang ngon bagah, keupeue lé rakaat, siat ka lheueh. Keupeue niet rakaat tapi treb lheueh, karena panyang baca surat. Ureuëng nyan kulhu sabe. Jawaban jih, nyang geuyue peulé baca surat apabila seumayang nyang han niet rakaat. Seumayang nyang lé rakaat beuteucapai rakaat, walau deungon surat nyang paneuk. Tapi alangkah baik meunyoe jeuet teuh surat nyang panyang, atau lagée nyang dipraktek di Mekah dan Madinah, simalam sijuh. Na neueu in bak Quran awai, Quran barô inoe hana lé. Nyang lôn jameun hana lôn teupeue. Oh ka tuha lôn jinoe baru lôn teupeue. In kode untuk rukuk. Ureuëng Arab, kata-kata singkat nyan kon uram geucok ujong. Nyan ék nan sigoe rukuk. Jadi neupeurati teuk watée baca ayat lé imum bak Masjidil Haram nyan, paih saboh in, saboh in sigoe baca. Nyang két ladôm na agak panyang bacut, ladôm paneuk, paneuk bacut. Sehingga di malam tarawih 20 rakaat, habéh saboh juz. Nyan alangkah baik. Hana tapeunafikan geutanyoe, tapi meunyoe ipeugah gét lapan rakaat karena treb lheueh, hana gét 20 karena bagah lheueh, itu tidak bisa diterima. Pakon? Karena nyan seumayang nyang ka geuteuntukan rakaat. Meunyoe seumayang nyang hana geuteuntukan rakaat, gét dua rakaat mantong tapi beupanyang bacaan. Nyoe lagée contoh nyoe. Lam kampung, bék taheun teuk watée meurumpok ngon awaknyan. Meuthon ka neubeuet hinoe hidayah, óh ipeugah nyan lawak nyan teuhah babah nyan meunyoe na lôn kon ngon paleuet, ngon keunoe kuculok lam babah. Nyoe hai, nyan ipeugah ék teuhah babah teuh. Tantang ka beutôi that nyan. Setiap peue nyang awaknyan tiek, teutap na jawaban lé lôn, meunyoe ka lôn teupeue lôn sampaikan. Man tinggai droen teuk hana tem cok. Oh, teujadi meuteuhah teuh babah, nyang bék sagai neuanggab remeh nyang lôn sampaikan nyan, nyan peue peugah pane na keujadian. Oh, neuwoe gampông nyan ilée teujadi meuteuhah teuh babah, oh man na geupeugah bak beuet beungoh, tapi hana kutu'oh lé uroe nyan karena até itulak. Nyoe bahaya that. Nyoe até itulak watée lôn peugah, oh watée peureulée han jeuet neupakée lé, beuingat. Ilôn pakon jeuet lôn pakée ata abon, geutat siap lôn meuneurima jameun. Ha, tông woe puasa, mah hana lagée nyoe ramé. Nam 20 droe ka mabeuet, teungeut lé nan, teungeut jih. Kuhan teungeut tu. Dan keu kitab abon. Dan deungon kitab watée nyoe geutapék lé watée lam ruweueng tu. Mah hana panyang-panyang that lagée bunoe. Aman tu. Oh, kalau. Ai ho ka gadoh. Ha? Yasin, eh? Ha, nyan Yasin ka jeuet hafai mandum ka? Sigaga praktek nyan. Ya, sabab leubeh le pahala tabaca Yasin lam seumayang ngon luwa seumayang. Yasin na baca-baca Yasin nyan ka soleh tu'oh duek gampông kan. Na ureuëng tuha teuk, ha, jak jok seudeukah, jak meudoa keu lôn, baca Yasin keu lôn, gét, umi cok culok lam kih lam seumayang, jaga baca. Nak le pahala, nak biasa. Bék, tan cukôp ramé mantong nyang hana baca ayat lam seumayang. Meusapeue ta ju, waladhdallin, amin, ka trok keudeh ju. Amin sira teurukung ju kan. Sup, sap, sup, sap, sup, sup, ka sami Allahu liman hamidah keudeh. Peubiasa nyan, nyan teumasok amal ilmu, bék anggab remeh. Ya, ban tateupeue trok keunoe, ya gohlom tabeuet, kadang tapike nyan baca Qulhu geupeurunoe rumoh lima, teuh lheueh Fatihah, baca Wal Asri dua boh ayat sagai geupeurunoe. Ha? Barakaat pertama Qulhu, ayat kedua Wal Asri. Pike wajéb, ban trok keunoe matan takrib, sunnatun, ka hana lé ju. Oh, that parah. Doa iftitah pih yue tameurunoe phon jih ka hana geupeugah-peugah sunat kan? Ayat seumayang kheun. Na nyang kheun doa seumayang geupeurunoe mandum. Tapi wajéb bantu keunoe sunnatun ka hana lé ju. Tinggai Allahu Akbar, bismillah, waladdallin, ka ju keudeh bak rukuk. Cukup hai. Nyoe Yasin lam saboh rakaat. Berarti 12 rakaat, 12 goe tamat Yasin di malam. Nyoe, 24 lah. Sabab tiep-tiep rakaat. Dan jika hana sanggob, ya, na kaul keudua itu, sabe mangat dak na nyang keulhèe keupeue pre juga di. Meunyoe han sanggob 12 rakaat, tamat-tamat Yasin saboh rakaat, maka pada lapan rakaat mantong. Seumayang lapan rakaat. Dalam rakaat pertama dari awal Yasin hingga wa ajrin karim. Rakaat kedua dari wa ajrin karim hingga wa hum muhtadun. Rakaat keulhèe hingga jami'un ladaina muhdarun. Rakaat keupeuet hingga fil falakil lakil fi falakin yasbahun. Rakaat keulimong hingga wala ila ahlihim yarji'un. Ayat keenam ila hadza siratum mustaqim. Ayat ketujuh ila fahum laha malikun. Ayat ke-8 sampai akhir ya Yasin. Fama wa fima baqiya minal arba'ah fi kulli rakaatin suratul Ikhlas. Berarti seumayang 12 cit rupanya. Yasin tapeuhabéh lam lapan rakaat dengan cara bunoe tinggai 12 rakaat teuk. Peue ayat tabaca? Tinggai peuet rakaat teuk. Sabit pada barang nyang sisa daripada peuet rakaat teuk, bak tiep-tiep rakaat surat Ikhlas. Lhèe-lhèe goe, fahla jih sama satu kali khatam Quran. Ka habéh nyan. Maka jika tidak adalah Yasin dalam hafalannya, maka pada tiap-tiap rakaat suratul Ikhlas. Na lam kitab bu dan nyang ke hana. Nyan keu rakaat kedua, mandum rakaat. Jadi peue nyang ka geuatô lé ulama awai nyan beutôi posisi jih. Nyoe keuh toh trok, mana lôn carôt hana mangat. Aku bèk di teucarôt. Trok awaknyan nyoe bak hana meukheun haram jadah atau geulanteue tak hana paih na. Ijak balek-balek. Ijak peukaru peue nyang ka geutetapkan lé ulama awai. Nyoe keuh hubbur riasah kadang-kadang ingin awaknyan beutampil karena hayeue that ngon Quran, ngon hadis dan sebagainya. Geutanyoe bak set. Jadi geutanyoe karena muqallid, iboh contoh kepada yahmiluna asfara. Likot jih peue? Keulidé mé kitab, kan? Kamasalil himari yahmilu asfara, geutanyoe. Beutôi meunan jih ikheun geutanyoe, bèk takheun beubrat-brat keu awaknyan. Kon keu geutanyoe pih nyan. Keu yah-yah gurèe-gurèe geutanyoe indatu jameun. Keu Abuya Muda Wali keunong. Lagèe keulidé mé kitab. Jadi peue nyang ipeuduek dikeue hana mutau jih tugaih woe mantong. Hana tuho lé ka gata. Ka habéh. Gohlom. Wa innama. Hanya saja dikhususkan akan Yasin. Meunyoe sanggob bunoe, keupeue Yasin geuyue baca. Mai tanyoe tatamah bacut jeuet, miseue han jeuet tahafai kan jeuet tamat kan? Tamat laju. Bèk Quran tamat geuhon that. Tamat surat Yasin laju. Jeuet kan? Ha. Man keupeue peumeucéh Yasin, li'annahu idza tafaqat salasatu qulub ala matlub hasala albatta. Karena sesungguhnya pekerjaan apabila meusapat lhèe boh até ateueh saboh permintaan, hasil pasti. Ya, hantom meurumpok rukon. Lhèe boh até meusapat. Nyang ka pasti berhasil peue nyang talakèe. Nyang pertama, até Quran, yaitu Yasin. Nyang kedua, até malam. Nyang keulhèe, até hamba, artinya ikhlasnya hamba. Demikian ikhlas ataupun demikian meusapat lhèe boh até hanya pada tahajud. Cok. Hati bertemu hati nyang tapeugah keuhai kan. Man lewat nyoe palaén bertemu hati. Man meunyoe lam sulok ka na cit kan. Dahi bertemu dahi, lutut bertemu lutut, hati bertemu hati dengan rabitah mursyid dengan gurèe. Nyan kalau hina meusapat lhèe boh até, nyan matlub akan hasil albattah pasti. Ka beudôh dua boh keulompok bunoe, bak awai malam, bak teungoh malam. Maka apabila terbitlah fajar, geupanggil lom oleh ureuëng nyang geuyue panggil lé Allah, ketahui olehmu hendak bangunlah orang yang lalai. Itanyoe keulompok nyoe meunyoe na beudôh suboh. Payah kayét pih, sabab le that nyang na beudôh suboh tu. Ya? Nyang beuet ubé beuet cit. Man pakat teungeut alasan. Hai teungeut, cit nyoe teungeut. Maka geuyue beudôh, ma hana teungeut, peue geuyue beudôh, ma. Pakon geukheun ghafilun keu ureuëng nyang hana beudôh dua boh tingkatan bunoe, awai dan teungoh malam. Karena laloe mereka itu. Zuhul bermakna tu, saboh kan? Ghaflah ngon zuhul, lalai daripada misal ini kesempatan. Fursah. Kesempatan nyang geubri lé Allah di watée awai malam, teungoh malam, akhé malam, lheueh geubeuet. Itamong rot punyueng gunong, iteubiet rot wie. Lalai, hana geucok keuseumpatan. Maka beudôh mereka itu nibak tika éh furus dengan makna firas. Sabab maséng-maséng kan hana le tika éh, kiban taéh meunyoe le tika éh. Tika droe maséng-maséng, maka furus dengan makna firas. Lagée ureuëng maté. Watée beudôh nyan lagée ureuëng maté, sabab geutanyoe meunyoe hana ibadat-ibadat bunoe nyan, kira udeb teuh, kan ka lheueh likot nyan. Ha? Bangké meunyawöng geutanyoe, jak-jak di ateueh rhueng bumoe, nusyiru, ureuëng maté dibangkitkan daripada kubur mereka itu. Dibeudôh bak tika éh, lagée ureuëng maté beudôh bak kubu. Pakon geukheun ureuëng maté keu ureuëng nyang hana beudôh malam, beudôh watée suboh? Tapike ka gét that, padahai brok cit lam pandangan agama. Karena ureuëng udeb hana ipeulupot ia akan peuudeb malam. Dan lupot hanya timbul daripada manyét. Meunyoe ureuëng udeb geubeudôh malam geujak ibadat, hana beudôh nyan keu maté. Fahum wal mauta sawa. Maka ureuëng hana beudôh malam ngon ureuëng maté sama. Ayyuhal walad, keupeue lom ayyuhal walad, ya Ad? Keupeuleueh cit lé syareh, geukheundaki lé imam bahwa geupeukuat peuudeb malam dan luzum dengan wasiat sebahagian para nabi dan syair sebahagian hukama. Jadi nyoe keuneuk peukong, peuudeb malam nyan suatu hal yang musti dikerjakan karena na wasiat daripada nabi dan na syair-syair sebahagian hukama. Riwayat orang dalam beberapa wasiat Luqman. Dianya Luqman itulah seseorang yang berbeda pendapat para ulama tentang nabinya dan nubuwatih titik na. Na ureuëng peugah nabi, na ureuëng peugah aulia. Khilaf tentang kenabiannya. Dan di antara beberapa wasiatnya Luqman bagi anaknya, "Wahai anakku, jangan kamu tertawa daripada tidak ajib." Bukan ujub, ya. Ajib. Hana nyang ajib, hana mampu kakhém. Ha, meunyoe na nyang ajib, nyang kira-kira jiôh that bak ulée ata nyang peugah nyan, nyan baru jeuet hieng. "Wala tamsyi fi ardin," dan bék gata jak pada segala hajat. Ubena hajat tajak mandum. Meunyoe ka peureulée that, han jeuet han, baru tajak. Bék asai na hajat bék, hajat u keudè, jak lé ka u keudè. Nyang ka na hajat batée di, apa jeuet lincah ka lé keudè. Kalau nyan hawa kupi ka ulée lé keudè. Bék jak mandum. Dan bék gata teumanyong daripada barang nyang tidak mementingkan ia barang akan gata. Baru jeuet lakée meunyoe ata penting. Dan bék gata beuh-beuh harta gata. Meunyoe nyang ka jeuet keu mal, cok manfaat untuk dunia dan akhirat. Dan bék gata jak perbaiki harta ureuëng laén. Ata gob urusan gob, bék jampu urusan lé geutanyoe. Karena nyang harta gata teuh nyang han geubi sia-sia bunoe, nyang ata ureuëng laén teuh ma qaddamta. Barang nyang ka lheueh gata takdim, nyang na manfaat untuk akhirat, nyan kheueh mal gata. Harta seulaén gata, barang nyang ka gata tinggai. Maté tatinggai nyan ata gob. Yoh udeb di donya hana tacok manfaat. Ata gob cit Hai takeubah ka na ladôm ureuëng, geubileueng lé padub naléh ka na tanoh. Aneuëk lapan boh, lapan boh, meunyoe lapan naléh, naléh sapo, meunyoe peurae, oh, mangkanit, aneuëk agam le, aneuëk inong ni ka mita lom. Nyan, geuneuk keubah keu aneuëk. Nyan kon harta tanyoe lé. Harta tarencana keubah, bak-bak rencana ka. Harta rencana keubah keu aneuëk. Keupeue mangat meupaké. Ka beuna ujong, eh? Nyan hana meutuléh, tapi waqi'iyah lagée nyan. Awak leubeh siaré kali karu. Na nyang siaré lhée droe ureuëng na meusyarikat. Kiban taplah. Siaré lhée droe ureuëng meusyarikat. Siaré lhée droe ureuëng. Man meunyoe ureuëng kareuna Allah ka kacok ka, ikut ikut meunan ju. Payah meunan-meunan sidroe aneuëk, angkek payah meunan nyang saleh lam kawan. Siaré-aré nyan hana jituntut lé, man meunyoe dua aré nyan pisang ka keu keudroe nyoe keudeh. Meunyoe lhée nyan barô bagi siaré sapo. Hék ureuëng laén lom bak peurae, nyan nyang cukup jrat. Nyoe kan, hu lé taloe sipat, ka lheueh hana si. Nyang ka seungab siat. Nyang ka karu lom, ka hana pat, hu lé taloe. Nyan meunyoe na boh peurae sesuai lagée nyang geupeuduek lé Kandepak, bukan Depak rot KUA, 10%, nyan jeuet na 3 miliar, tanyoe na padub 3 juta. 30 juta, padub. Ha? Itanyoe meunyoe kon nyan profesi peungeut, lôn ka lheueh peungeut lé aneuëk toke bahagia. Iundang keudeh, toke keudeh itanyong, itanyong, itanyong kan. Hai itanyoe hana teualok teuh. Ka 500 ribée sagai. Bak meurumpok almarhum Teungku Majid, peue kai peurae awak nyoe, nyoe, kiban cara, hai lagée nyoe, lagée nyoe, nyang kai peungeut. Hai peue peungeut ilôn kon nyan profesi ku, idroeneuh hom keu lôn. Nah, gobnyan geutem nyoe hana 10%. Mai lôn kon peurae, itanyoe huköm, adak meuhana ibi péng bijadeh. Nyan, tanyoe teungku, ipeungeut lé ureuëng kaya. Nyan beuingat droeneuh. Beuingat droeneuh meunyoe na ureuëng kaya maté, kana ka lheueh meusuruek lôn. Jiundang rumoh, itanyong kiban weuek harta jih na tinggai nyoe, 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 harta dunoe nyan bèk jaweueb. Pertama, masalah peurae ka urusan lôn, nyan na KUA, na ureuëng tuha gampông. Meunyoe neuyue cit bak lôn, cit jumlah harta siat padum. Na 10%. Ha, meunan ju. Hék that batat beuet. Nyoe kan? Hai nyoe, jih kaya sagai, cok manfaat nyoe beu sagai, tanyong huköm, karena kepentingan droe neuweuek harta na bèk karu adu-adu ngon ma dan sebagainya inan. Ka tajeulaih kai tanyoe, ipeubuet ju meulikot tanyoe. Itanyoe kawa mada ngon amplop nyoe, ban tabuka, hai dong le bacut, 500. Le watèe nyan, jinoe ka anseb le, meuteudong bak galon ka anseb. Ya. Hai ka le peureulèe péng. Ma meunyoe hanya ngon tabloe eungkôt u rumoh, i rumoh pih dua atau sagai, 20 ribèe leubeh sigoe bloe eungkôt. Kok jai péng 500. Hai. Ka le ilheueh ngon irot, bagaimana peugah? Ho rukah ka gadôh lom. Allah polong. Ya bunayya la, ya tuzahhimil ulama bi rukbatik. Hai aneuk lôn, bèk gata sak-sak ulama deungon dua teuôt gata. Artinya, adab geutanyoe duek deungon ureuëng-ureuëng nyang na ileumèe, bèk tapeupuek ulèe teuôt. Tapi hideh bak Jibril ngon Nabi geupeupuek ulèe teuôt. Nyan laén lom na peugah ilèe kan. Meutanyoe keunan adab geuyue duek bèk jiôh that, bèk toe that. Mai lôn jameun ngon almarhum Abon bak geupèh ulèe teuôt watèe jih, watèe ka rang guransang geuh, bup geupo bak ulèe teuôt. Ha? Brôk akai lôn beuet keunong teuk. Paleuet gata seumét. Beungèh. Ayo tateun geupo. Sai ka seunang wup geupo tanyoe. Hana teumeutu'oh bak rueng teuk geupeuduk. Nyan biasa teuh ka peugah keu Abi. Ka geukhém bibir raya. Awai nyang kubasah, kubasah geutheun. Almarhum gobnyan ka geulantoe lôn ngiring nyan sabab lôn lheueh kubasah lôn duek jameun. Beuet lam seumeujid. Jadi nyoe mungkin geujelaskan adab na ukuran duek ngon ulama. Óh lheueh nyan bèk gata meudawa ngon mereka itu. Watèe ka peugah barang kapeue bèk taseuôt. Bèk tadawa. Teuntèe mujadalah nyang geularang, mujadalah kan untuk izharil haq. Mujadalah untuk beusabe pu. Nyang gurèe peugah beutôi, tapi tadawa tanyoe nyang ubak beutôi. Bèk mujadalah artinya bèk cari-cari untuk peusalah. Nyoe hana tacari, cit ka deuh salah. Peuhasil meunyoe tadawa ulama bunoe, tajak peugah salah gobnyan, yamqutu ka, geukutok. Maksud kan marah. Marah mereka itu akan gata. Wa khudz minad dunya balaghaka, ambil olehmu daripada dunia akan bekal untuk kamu. Jadi dunia payah tacok sekedar bekal untuk beramal geutanyoe untuk akhirat. Geutanyoe han ék troe lom ngon ibadat bunoe bèk sampai hana pajoh bu tu. Ha, bèk grob keunan. Nyan keu ureueng nyang ka trok tingkat nyan. Bèk droen pih neupeutroe droe ngon ibadat. Sedangkan droen mantong teuingat-teuingat keu bu, hana pajoh bu, nyan keumah reubah enteuk. Lanjut. Itamong dalam larangan, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Maka bunoe lôn peugah dua rakaat ilèe, bu pajoh, teuma takurangi bacut. Meunyoe barokon dua boh mok, meuri badan ka ié laju, bajèe ka han leuet lé, bèk takarat laju lé. Ya, tajak-jak ilèe meusiribèe boh langkah ka hana olahraga laén, wét-wét lé dayah, watèe tanyong, "Hai, peue ka lheueh that goe puta-puta keunoe?" Olahraga. Beubeut neumeusu. Ho ka gadôh. "Wanfaq fudula kasbika li akhiratik." Tameunafakah nyang leubeh nibak usaha gata untuk akhirat. Mita pèng siuroe 50 ribèe, meurumpok 75, 50 kaseb, 25 seudeukah. "Wala tarfadid dunya kullal rafdi," dan bèk gata buang dunia seuhabéh-habéh buang. Geutanyoe gohlom trok makam troe ngon ibadat bunoe, tapi han tacok bacut pih dunia. Watèe na ureueng jok, tajok ju keu ureueng laén. Geutanyoe gohlom trok bak makam isar. Keunan isar, para sahabat isar. Oh, ka trok makanan keu gobnyan, gobnyan dua uroe deuk. Teuingat keu na laén nyang ka lhèe uroe, geujok keu ureueng laén. Geutanyoe hana hasé. Jadi, hanjeuet buang dunia secara menyeluruh, akhirnya maka adalah kamu di ateueh takue ureueng laén menjadi beban. Ban tanyoe han tacok bacut pih donya, makanan han tatueng, pakaian han tatueng, oi, eu lé ureueng laén ka meutumpom inan, ka ijak gulam, ka icok ipuplueng rumoh sakét, jeuet keu beuban gob udép geutanyoe, nyan geubi lé agama. Lagèe ureueng jak u haji kana hana sapeue na, menjadi pengemis enteuk, ka jeuet keu beuban gob, ineuk pajoh bu, ka geutanyoe geuniréng, ka iweuek bacut, padahai meukeudroe han sép. Jadi, hanjeuet cit na dalam udép geutanyoe menjadi beban bagi ureueng laén. Mita ubé keupeuntengan mantong, na leubeh meuseudeukah. Dan puasa olehmu akan sebagai puasa yang dapat menghancurkan akan syahwat kamu. Ya, lam ibadat geutanyoe nyoe kon ata wajéb. Hai. Nyoe ata wajéb pun geujak wasiet gobnyan lom lé Luqman bunoe keupada aneuk. Geuwasiet teuntèe ata sunat, bèk puasa wajéb mantong. "Wala tasum sauman yadurru salatak," dan bèk tapuasa sebagai puasa yang dapat memberi mudarat seumayang kamu. Ngon puasa han ék seumayang, nyan pih bèk. Jadi, kondisikan droe geutanyoe dengan tapuasa ék tinggai seumayang sunat, seumayang duha dan sebagainya, han puasa. Seumayang, teutap seumayang duha lapan rakaat. Pakon? Karena salah itu afdalu minas saum. Seumayang leubeh gèt nibak puasa. Jadi, nyang geuyue puasa sunat, ureueng nyang ék peubuet seumayang-seumayang sunat nyang ka biasa barokon. Meunyoe sampai tinggai seumayang-seumayang sunat dengan puasa, leubeh gèt bèk puasa. Nyan puasa sunat. Al-Hakim, Luqmanul Hakim. Diriwayatkan dalam beberapa wasiat Luqmanul Hakim. Keupeue geujak kheun Hakim keu Luqman? Peue gobnyan hakim pidana, hakim perdata kan? Laisal murad bihi ma yatadawalu bainal ammah. Tidaklah maksud dengan hakim bak Luqmanul Hakim barang yang berputar di antara ureueng awam daripada alim falasifah. Kon keu awak sarjana filosof, profesor-profesor nyang filosof nyang le jinoe tu, nyang beuet bak Yahudi kon. Alladzina yuharrifunal kalima an mawadhi, teuh alim falasifah yang dituka take kalimah-kalimah Al-Quran daripada posisinya. Ya, Quran bermakna apa yang galak aju. Ya. Nyan awak filosof. Nyan jinoe jil, ya. Islam liberal. Liberal kan bebas. Di Quran nyan jitafsir ban nyang galak. Nyan kon nyan hakim bak Luqmanul Hakim. Bal huwa alimu hikmah, tetapi dianya hakim di sinoe ureueng malem bidang hikmah. Peue makna hikmah? Dengan makna sempurna jiwa kemanusiaan dengan mengambil ilmu-ilmu yang sukar dan mengusahakan satu malakah yang sempurna di ateueh segala perbuatan yang lebih ateueh kadar kekuasaannya, seperti barang dalam Tafsir Al-Baidawi. Jadi, makna hakim bak Luqmanul Hakim, ureuëng malém ilmu hikmah. Peue makna ilmu hikmah? Jiwa kemanusiaan gobnyan ka leungkap deungon ilmu nadhari. Ilmu-ilmu nyang payah, meunyoe daruri seumayang siuroe simalam lima watée, nyan hana payah pike piléh. Jelas ayat Quran, nyang nadhari, nyang perlu kepada istinbat, na bak Luqmanul Hakim. Kemudian malakah tammah, gobnyan na suatu kaifiah rasikhah fin nafsi, suatu tata cara nyang mantap lam jiwa gobnyan, sanggup gobnyan geuseumike dalam bidang agama, dalam bidang dunia, macam-macam. Ateueh af'al al-fadilah, malakah nyan ateueh segala buet nyang leubeh, ala qadri taqatiha, tapi kadar kesanggupan jiwa gobnyan. Maka sifeutnya Luqman dengan hikmah, geukheun Luqmanil Hakim, untuk meukeureuléng kepada firman Allah Ta'ala, "Walaqad ataina Luqmanal hikmata." Sungguh telah Kami beri akan Luqman akan hikmah. Jadi, ilmu Luqmanul Hakim nyoe adalah ilham, curahan daripada Allah. Ha, talén ngon ilmu muktasab. Nyan model para nabi. Maka gobnyan ikhtilaf ulama apakah dia seorang nabi ataupun bukan. Dari satu sisi nyan karab santeuk nyan memperoleh ilmu langsung daripada Allah keu ngon geubeuet. Bermula faedah talmih, keupeue geujak keureuléng bak panggilan Luqmanul Hakim kepada "Walaqad ataina Luqmanal hikmah", isyarah ila anna ma dzukira huna minal hikmah allati atahu Allah Ta'ala, fayakunu ta'kidan lil ihtiyaj wa tarwijan lima qala. Faedah geukeureuléng kepada kata-kata Allah hikmah hingga geukheun Luqmanul Hakim, isyarah kepada bahwa sungguh barang yang disebutkan di sini ukeue eunteuk wasiet-wasiet gobnyan kepada aneuëk, nyang ayat kan gohlom trok. Bunoe nyang ka na tambahan daripada syareh nyang wasiet langsung dalam Al-Quran gohlom trok. Nyan supaya lé geutanyoe hikmah nyang akan geupeugah lé Allah Ta'ala eunteuk, hikmah nyang geujok lé Allah keu Luqmanul Hakim dan akan geusampaikan keu aneuëk geuh, yakunu ta'kidan. Ada ianya nisbah Hakim kepada Luqman memperkuatkan bagi meuhajat tanyoe dan geupeulagot bagi barang nyang geukheun ia Luqman bagi anaknya. Pakai label lah. Pakai label, barang produk geutanyoe gét, meunyoe lam kaca putéh, soh hana sapeue na kan hana meunarik ureuëng. Jadi, geukheun Luqmanul Hakim keureuléng kepada "Walaqad ataina Luqmanal hikmah" untuk peulagot atra nyang akan geupeugah ukeue. Karena nyan adalah pemberian daripada Allah. Sabab meunyoe semata-mata haba droe Luqmanul Hakim mungkin han gét lagot. Uban kana geucilet bacut, Hakim gelar gobnyan adalah dari ayat, "Walaqad ataina Luqmanal hikmah", terbayanglah walau yang sampaikan nyoe Luqman, tetapi itu adalah dari Allah. Tarwid, pakai nyoe label lah kan? Bak barang. Na pakai gamba bacut. Maka ladum gét that dipeugét gamba, tapi ki gét that barang. Nyang ladum kureueng gét gamba, nyan kureueng barang, nyan tergantung kepada labelnya. Nyoe label ta'kid lil ihtiyat wa tarwid, mangat lagot. Lima qala, bagi barang yang berkata Luqman, libnihi, bagi anaknya. Man geuwasiet gobnyan keu aneuëk, geupeugah geutanyoe teuma. Isyarah kepada bahwa su ini wasiat itu setengah daripada beberapa wasiat yang wajib. Yang mewasiat ianya Luqman dengan wasiat bagi anak kepada anak. Sungguh Luqman berkata, "Ya hai anakku," faedah geuhôi lom supaya mangat sempurna menghadap, bék laloe aneuëk watée geuwasiet. Sabab eunteuk meunyoe hana geuhôi geupeugah laju wasiet jih kadang peuteungoh pike eunteuk. Dan itimam takkid deungon nun lom. Nyan nyang ka. Pat nun. Nyang ka nun taukid nah. Karena penting that perintah dan luzum i'tina dengannya. Meunyoe nun nyan kon nun taukid, nah. Ka keuh meunan, hana umpan, kan? Ad-dik akyas minka. Phon that wasiat Luqman, manok agam leubeh cerdik nibak gata. Ka lom, ka manok lom. Akyas geucok daripada kiasah, kad zakak. Makna jih sama seperti makna zakak. Cerdik, kan? Zakain wa hirsin waj. Idih. Manok agam leubeh cerdik daripada gata. Yunadi. Memanggil ianya manok agam. Lit tasbih wa dzikri. Jihôi ureuëng diajak untuk bertasbih dan berzikir. Tidak daripada sesuatu kecuali memuji ia, bertasbih ia dengan memujinya Allah. Nyang keudali manok pih na jimeutasbih lam ayat nyan, sesuatu itamong manok dalam. Yusabbihu lillah ma fis samawati wa ma fil ard. Bertasbih bagi Allah barang nyang na di langit dan di bumi. Kon keu ureuëng mantong, kon keu malaikat mantong. Bunoe ayat phon syai'in, ayat keudua ma. Tamonglah manok. Jadi ku'uek manok itu tasbih. Seperti dalam tafsir Al-Uyun dari Ikrimah, bertasbihlah pokok kayu dan tiang-tiang. Berarti tiang pun walaupun jih benda padat, na tasbih jih. Nyoe peue jeuet tapeusangkot keudeh ngon peureute ie ôn. Nyoe na tasbih, berarti jih kon benda maté 100%. Benda padat, benda mati menurut geutanyoe, karena memang tidak bergerak, tetap. Tetapi dalam segi hubungan barang nyan dengan Allah, na tasbih. La tusabbihu agoe, ka hana jadeh lé berarti. Barang nyang udeb mantong nyang na tasbih. Bertasbihlah oleh kayu-kayuan dan tiang-tiang tidak bertasbih. Dan nyan nyang ka. Lheueh syajaru, keupeue syajarah? Na maqtu'ah. Batang kayu dan tumbuh-tumbuhan yang telah dipotongkan itu masih bertasbih selama kekal ratbah. Ka takoh, tapi gohlom tho, nyan na tasbih. Tasbihnya subhanallahil azim wa bihamdih. Maha suci Allah yang rayeuk beserta puji-pujiannya. Berarti nyang geuyue kheun uroe Jumat 100 goe nyan. Keu nyoe nyan, subhanallahil azim wa bihamdih. Tasbih benda-benda yang udeb daripada nyang kon manusia, termasuk kayèe. Kheun ki basuh pahala tasbih, bahwa sungguh pakaian bertasbih cit selama masih baru. Jadi bajèe bèk tarah-rah jih. Tasôk baru nyan na tasbih. Apabila meukalang, meninggal ia akan tasbih. Bang ka tapakèk ka meukalang ka hana ditasbih. Taboh ia neukue bak takue. Bèk keunong kalang. Tanah bertasbih sehingga bahwa turun hujan. Ya. Buleuen keu nyan matar. Peue? Basah. Berarti seulama tho nyan itasbih, nyoe ka basah ka ujeuen hana tasbih lé. Di nak lé meuratéb bumoe bèk ujeuen-ujeuen, tapi jra geutanyoe. Air bertasbih selama masih mengalir. Ka tergenang hana di. Maka apabila ka tergenang, meninggal ia air akan tasbih. Intaha Ikrimah. Wa anta naimun, padahal kamu anakku itu sedang tidur. Manok ka imeuhôi untuk bertasbih, sedangkan kamu masih tidur. Nyan ka saboh, geutamah lom. Alangkah baiklah orang yang berkata satu syair, sungguh didempik pada pertengahan malam, artinya kegelapan dan hitamnya malam, oleh seekor burung merpati. Ala fananen. Dengan tahrik mubarih mandum fananen syi'ab wa ghusnen, lereng-lereng bukit dan cabang-cabang kayu. Wahnan, di tengah malam. Geukheun lam kamus, al-wahnu nahwu nisfil lail au ba'da sa'atin min, umpama siteungoh daripada malam atau sesudah 1 saat daripadanya malam. Fal makna, maka jeuet makna laqad hatafat hingga akhir siat nyoe, bersuaralah merpati dalam kegelapan di atas cabang kayu pada pertengahan malam, beserta bahwa merpati itu tidak ditaklifkan. Jadi hana perintah sapeue merpati. Dan tidak terbina ateueh bergaul merpati oleh fahla ukhrawi. Itu tameungon ngon merpati geubri pahala uroe akhirat. Hana cit, droe pih hana geutaklif. Dan tidak ada fahla dengan tinggalnya suhbah. Han tameungon ngon merpati jak ôn galak keudroe ka keuh. Wizrun, dan tidak dengan tinggai suhbah itu dosa. Tameungon hana pahala, han tameungon hana dosa. Bal sahibtuha limujarradi maqtadahu halal ubudiyah. Tetapi lôn meungon ngon merpati karena semata-mata barang yang dikehendaki ia barang akan merpati pada watée ubudiyah. Jadi gak pakai kata-kata merpati dalam syair karena na meusangkot merpati nyan dengan masalah ubudiyah. Ini jih teungoh malam ka kak-kak bru, kak-kak bru. Ibadat keu Allah Taala, meuteusbeh. Wa inni lanaimun. Padahai lôn itu sedang tidur. Merpati kak-kak bru, lôn sedang tidur, kheun Luqmanul Hakim. Kadzabtu, ya. Lôn sulet. Meunyoe lagée nyan, merpati ka ibeudôh, lôn mantong, lôn éh pada barang peue kadzabta, peue kadzabtu. Sabab nyoe geuwasiet bunoe keu aneuëk kan? Nyoe kan? Hah? Ka syair berarti kadzabtu entah. Meunyoe lôn ini sesuai ngon inni lanaimun bunoe. Merpati ka krak-krak bru, lôn mantong teungeut, berarti lôn sulet pada barang nyang lôn dakwa daripada rindu kepada Allah. Nyang peugah-peugah lôn rindu that kepada Allah Taala, ibadat kepada Allah Taala, cinta kepada Allah Taala, mencari keridhaan Allah Taala, mencari pahala Allah Taala. Sedangkan watée merpati ka meukat ataupun ka jak klok krak bu, gobnyan mantong teungeut. Keunyoe krak bu tapi lakée merpati kan? Krak bru, krak-krak bru. Tiga hana tajok, ikheun dua ga krak-krak bru. Wa baitillah. Geumeusumpah, ya. Az-zahir wa rabbi baitillah. Nyang lahé nyan ka geubeuh demi Po Baitullah. Pakon kana meusumpah deungon Allah tidak boleh. Ngon Baitullah hanjeuet. Maka dikeudi demi Po Baitullah. Jikalau na lah lôn rindu, yakni jikalau tidak adalah lôn itu sulit pada dakwa rindu kepada Allah, sungguh na lah lôn itu betul-betul rindu. Dan jikalau na lah lôn itu rindu, sungguh hana didahului akan lôn dengan nangis oleh merpati. Rupanya iklik. Merpati bak jaufil lail nyan krak-krak bru nyan dikrik. Di lôn teungeut, berarti lôn sulet. Meunyoe lôn dakwa droe rindu kepada Allah, karena meunyoe beutôi-beutôi lôn rindu kepada Allah, teuntée hana awai merpati klik, awai lôn klik. Nyan kheun pensyair nyoe kan Luqmanul Hakim. Al-hamaimu pae sabaqatni, tidak didahului akan lôn dengan mo oleh merpati. Pakon? Karena deumpék merpati ketika teungeut lôn dan ketika laloe lôn pada teungoh-teungoh malam. Wa az'amu, lôn iktikeuet, yakin droe lôn inni haimun. Lôn ka hireuen. Mutahayyir makna, maslub akli. Gadôh akai bacut. Tapi dzu sababah, mempunyai rasa rindu. Jadi, geuyakin droe geuh ka dalam keuadaan hireuen, akai hana paih lé, tapi na bacut sifeuet rindu. Yakni, lôn yakin bahwa sungguh lôn rindu tapi pungo. Rindu, rindu tapi pungo. Karena ureuëng rindu yang berakal dan yang betul-betul pada rindunya tidak lalai daripada ingat po-nya dan mencari keridhaannya po. Padahai dilomba didahulu kalon lé Mirapati yang tidak bagi mereka itu taklif ilahi dan tidak bertempat turun pada menzikir merpati oleh kitab Rabbani dan tidak diutuskan Nabi Rahmani. Ilôn dumpeue na taklif ilahi na untuk geuyue meuzikir, na treun kitab dan na geukirém nabi, tapi teungeut. I Merapati nyang sapeue hana, tapi jaga. Berarti lôn perindu gila. Kan perindu akil. Dan mungkin buluh perindu mantong. Wa qad kana kullu dzalika li, padahal sungguh na lah meumandum demikian, taklif, turunnya kitab dan diutuskan nabi bagi lôn. La Rabbi, demi po lôn lom, li Rabbi, li Rabbi, keudeh bunoe, dzu sababatin. Inni haimun dzu sababah, saya ini pungo, tapi masih ada rindu. Ho rindu? Li Rabbi, bagi po lôn. Ada kala muta'allaq dengan haim, ada kala dengan sababah. Walau lam yakun mim mani'ah minal waw. Wala lakana ta'alluquhu biqaulihi. Bèk mimma sang mani'ah. Jadi, kalau tidak ada mani' daripada waw, sungguh adalah takluknya dengan katanya wala abki. Ada li Rabbi la abki, keunoe ukeue muta'allaq. Tapi karena na waw, wala abki, hana muta'allaq ukeue, muta'allaq u likot. Ada kala bak haim atau bak sababah. Nyang gèt bunoe bak sababah ka tapuwoe tanyoe. Lôn iktikeuet, lôn yakin droe lôn pungo, tapi mantong rindu bagi po lôn. Wala abki. Rindu, rindu, tapi tidak mau nangis. Beda dengan merpati. Merpati rindu tapi nangis di tengah malam. Lôn rindu keu po, tapi hana lôn nangis. Ajudu nyan peue keuneuk peugah? Makna peue nyan? Walau fatahal lam wa ja'ala tauti'atal qasam binahwin minat ta'wil lam yakun ba'idan ghayatal bu'di. Kalau dipatahkan akan lam. Ah, benar. Lau. Ajwad, ya. Dan kalau tidak ada mani' daripada waw, sungguh adalah muta'allaq li Rabbi dengan katanya wala abki, itu lebih bagus. Keudeh khabar. Tapi karena na waw bak wala abki, hana muta'allaq lé ukeue, ka keu likot. Dan kalau dipatahkan akan lam, la Rabbi dakheun, bèk li Rabbi, dan dijadikan li Rabbi nyan tauti'ah qasam dengan seumpama daripada satu takwil, itu tidak ada ia takdir yang demikian, itu jauh sehabis-habis jiôh. Rupanya na saboh cara teuk tapeugah, bèk li Rabbi, la Rabbi, wala abki, tapeugah keu tauti'ah bagi qasam. Di qasam ka geubeuh, ya, geutakwil keupada na qasam nyang ka geubeuh, nyan jitem cit bak ulèe teuh hana that jiôh. Pi mangat lagèe bunoe ju mantong. Wa tabkil bahaimu, lôn rindu keupada po tapi rindu pungo, hai tem teuklik, dikliklah oleh segala binatang. Kiban klik binatang? Ada kala dengan klik hakiki, beutôi. Ada kala dengan klik majazi, dan dia yang itu yang zahir. Jadi jitem hakiki, jitem yang zahir. Yang secara majaz, tapi secara majaz nyan yang zahir karena bak leumo hana geuwasaf klik. Karena yang awal, yang klik hakiki hanya saja baru dimengerti dengan ada pernyataan daripada ureuëng po syariat, beuna geupeugah keudroe geuh lé Nabi, nyan baru tayakin.